11 аресъем Григорий Мерзляков лыдӟиськонниын дораз кадь, нуналлы быдэ сямен татчы вуылэ. Книгаос басьтэ вань ужрадъёсы пыриське. Пияш 600-лэсь ятыр книга лыдӟиз ни, валамон, вань яратоноосыз но. Сейчас вот чертики. Чертики есть. Вот. Вот таиз туж яраз книга. Мар сярысь со, маиныз кельшиз? Ну, там пуны сярысь но, писэй сярысь, и соослэн, соос отын всякие приключения и всякое разное. Григорийлэн одӥг нуналэз но лыдӟиськонтэк уг ортчы. Школа бере урамын но шудыса вуттэ, урокъёссэ но лэсьтыса. Ӝытпал яратоно ужезлы дыр висъя. Бывает, кык лыдӟисько обычно, самой трос куинь за день. Бывает, куддыръя одӥг лыдӟисько. Но больше всего куинь лыдӟисько, если. Тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонэз радъясьёс библиотекаослэн гожъям пусъемъёссэс чакласа потӥзы. Озьы син азе йӧтӥз Григорий Мерзляков. Пияш лыдӟиськыны дышем бераз ик библиотекае гожтӥськем. Бӧрысь анайзэ паймытӥсь йылпумъян лэсьтэм: одӥг лыдӟиськонни солы уг тырмы. Библиотекае гожтӥськем бераз уже ветлӥз ни. Одӥг библиотека ӧжыт мыным, шуиз, вот кудаз первой мон сое гожтӥ, Муса Джалиля, милям отын, Татар Базарын. Собере уже таяз гожтӥськытӥз, и вот отын пе туж ик трос выборез ӧвӧл, татын пе тросгес. И сояз но, таяз но ветлэ, яра солы. Басьтэ тани природа сярысь но, патриотической но со яратэ. Художественной книгаосты трос лыдӟе. Ӟуч кылын но лыдӟе, удмурт кылын но лыдӟе. Ну, сказкаосты но лыдӟе со милесьтым. Солэн возрастэзъя, наверно, со, ну, ӝынызэ или больше лыдӟиз ни. Григорий Мерзляковез тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонын вормеменыз ӟечкылалозы 25-тӥ инвожое Мускоысь Горд площадьын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Или ты почитал столько, да? Почитала. Молодец. Всё понравилось? По списку много у тебя там ещё осталось читать? Нет. Ну,